Lögreglan letur skara skríða nú síðdegis. Í húsinu var verið að lóa fé 12-13 fjáreigenda sem hafa slátrað fé sínu sjálfir síðan sláturhúsin í Grindavík var lokað fyrir 4 árum. Til þessa hafa þeir gert að hver í sínum lagi en tóku sig nú saman og slátruði í húsnæði sem þeir fengu til þessa brúks. Ég bara fullyrði að þetta er hlutur sem við gegns hringin í kringum landið. Þar sem að menn eru með fé að þar er þetta gert. Þetta er ekkert staðbundið hérna. Þeir eru með þetta 60-14 kindur hver 12-13 aðilar. Er svona dýrt að fara með þetta í sláturhús? Það er dýrt að keyra þetta austur á Selfoss því að við fáum þetta ekki allt saman 1, 2 og 3. Þetta kemur ekki allt í fyrstu rétt og ég meina þegar að þetta er í svona litlu meiningum að þá er það dýrt að vera að keyra þetta alla leið austur á Selfoss. Og við þurfum að jafnvel að taka okkur frí og vinnu til þess að taka þetta út aftur. Og ég held að það sé skynsamlegra að gera það á svona stað. Heldur en þegar að menn er að gera þetta í drullunni í fjárhúsuna hjá sér. Sem að þú fullyrðir að þeir séu að gera? Ég fullyrði það að þetta er gert allstaðar hringin í kringum landið, þar sem að menn eru með fé. En þarna voru fleiri fjáreigendur en þeir sem voru að lóa og var sumum heitt í hamsi. Það er búið að pína menn til að vera óheiðarlega. Það er búið að pína menn til að vera óheiðarlega? Pína menn til að vera óheiðarlega. Já. Búið að gera það núna í mörg undanfarin ár. Hvað áttu við með þessu nánar? Ég á við með þessu að það er byrjað á og það er sláturhúsið lagt niður og síðan eru kótandi teknir af mönnum og þeir vita skepnunum til og það verið að leifa mönnum að eiga fé og þeir vita að verður að slátra því einhvers staðar. En nú vitið þetta er ólöglegt, það er alveg bollíkjöld. Það er ekki gert í þessu þjóðfélagi sem er ólöglegt. Ég veit ekki annað að það sé bara allt mögulegt og maður sér það dagstaglega. Ég veit ekki annað að hér djöflist allir eins og vitlýsingar á götunum, ekki allir, örfáu menn. Meina sig að ráður þetta gera á 130? Já. Það sé ekki, já. Ég leit út hérna klukkan 12 í fyrra kvöld og allir hef ekki sé lögreglubíl keyra hérna niður götuna sem er bara troðningur og hér á bakvið húsi hjá þeim í Stakkavík. Ég veit hann að vera 120-30, að bílinn hendist í háalofsinu upp og niður að því ég sá svo vel til þeirra. Og svo fór hún alveg hreint að það hvein svo... Það réttlætir ekki þessa sláturinn hérna? Nei, ég segi það, er ekki allir að gera eitthvað ólöglegt. Hvað ætlar að gera núna? Nú er búin að loka innsigla... Ég er alltaf að slátra á lömbunum. Þú ætlar að slátra á lömbunum? Hvernig? Hvernig? Það kemur þér ekki við. Heldur þið ég setja þau alltaf á? Það hættir enginn að slátra þó að... Nei, já, en ferðu ekki verið á Selfoss? Ég er búinn að fara með lömbið mín á Selfoss. Við erum með kótan ennþá en þetta er síðast ári sem við erum að fara með það. Ég er tekin af okkur núna. Hvað áttu við þú með, sért búinn að fara með lömbið á Selfoss? Eru þau ekki hérna inn í? Lömbin mín? Já. Nei. Hann er ekki eitthvað... Ég er ekki dýr, ég er bara að styðja mína félaga. Og ekkert annað. Ég er bara að styðja mína félaga. En þú gerir þetta alveg sjálfur alveg löglega, fer með þetta allt á Selfoss og... Ég hef gert það en það verið að gera mig afbrotamann í framtíðinni með því að taka þetta allt af mér. Þú ætlar samt að halda áfram? Ég ætla samt að halda áfram. Ég ætla að halda áfram með einn stend.